Maitei horýva maymavete che irũnguéra, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ryepýpe ñaiméva. Ko pyhareve porãitépe táva Primero de Marzo-pe ñamoañete hína pe Instituto de Educación Superior Ateneo oñepyrũrõ guare ojehekáva Difundir la cultura guaraní paraguaya detrás del idioma guaraní ha péva rapykuéri peẽ peju ñaime rupi guarani rayhuha. Táva Primero de Marzo ndaha'éi katuete tuichavéva, ág̃a katu táva ryepýpe oĩ hína tenda guaraníme hérava avei ha historia paraguaya omoneĩva umi tenda. Upéva rehe ñaimo'ã ñande oñemoarandúvante ohechakuaa umi mba'e, nahániri, Paraguái retã oñeñuã voi pe imba'e tee. Ko'ág̃a ojejerurete ñandéve jaiko hag̃ua tapichaháicha, heko'andúva, upéva rehe oĩ heta he'íva oiko asyha, noñandúi rupi hapicha oĩha ijyke rehe. Ateneo oipota oiko ñandehegui tapicha imba'erechakuaáva, ohekáva avei pe jeiko porã ambuépe g̃uarã. Upéva rupi ndoipotái pemoñe'ẽnte térã pehaínte guarani ñe'ẽ, oipota ñande jaiko tapicha ramo, ser humano ramo. Ndaha'éi ha'e añónte ojeporekáva péva rehe, heta tendápe oñehenóiva ko'ã mba'e. Buscar que las personas vuelvan a ser humanos y que conecten con su cultura para ofrecer liderazgo positivo. Guaranihápe ndovy'ái umi ijejaposéva he'i atýpe pukahápe hikuái. Ha hi'ã che añete. Pépe nde rejuhu voi nde rapicha ndeichagua, Paraguái ikorasõva. Ha mba'éiko Paraguái korasõpe oĩ? Mborayhu, mba'erechakuaa ha avei ñemoirũ. Che avyaiterei penendive pejerovia rehe, ikatu rehe avei Ateneo ome'ẽ ñandéve pa'ũmi jajotopa hag̃ua. Ha oporandu ramo chéve kuñakarai og̃uahẽre ha ha'ekuéra iko mba'e omohu'ã. Ha oĩ pe oñepyrũva la carrera de la licenciatura. Ha oĩ pe omohu'ãva seis años después magíster-va. Ha pépe iko opáma, ndopái gueteri. Oho va'erã Fernando de la Mora-pe ojapo doctorado, ha péva ryepýpe ocho años de estudio ha osẽta profesor doctor. Che avy'aite penendive, aníke pene kane'õ ha mbo'ehára Davídpe ñame'ẽ aguyje pejerovia omoĩ rehe ko tembiapo ryepýpe ñande rehe avei. Heta oĩ tapicha ñanemoirũva kirirĩháme ha oguerohoryetereíva. Primero de marzo-pe ko oĩmíma mitãmi ñehekombo'e guive primera infancia guive tekombo'e ijyvatevéva educación superior peve ha péva omoĩ ko'ápe hova Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Aguyje tapichakuéra oúva ambue távagui, mbo'ehára Sabina ha mbo'ehára Adrián, mbo'ehára Sabina omoirũva profesor David-pe tapiaite. Oĩ avei Policía Nacional rérape oúva ñanemoirũ ha avei Sindicato Nacional UNE Comité de Base peguáva. Todas las instancias y el Juzgado de Paz que forma parte de nuestro entorno social en la persona de la abogada magíster Sonia Arévalos. Péva pe Paraguái reko hína, peteĩchaiténte oñondivekuéra. Peñeñandu vaíramo hína vaicha ikangy pene rembiapo pe tape, pejénte peẽ ha'eha Paraguái apytee ikatuha. Heta jeýko jahasa ñepysãnga, ág̃a katu. ñande jeýnte ñapu'ã. Moõpa ñaime? Peteĩ tenda hérava Tupao Niño Jesús. Ko'ápe jeko oga'imínte raka'e, ojapo 60, 70 años. Ha upe riréma, primero de marzo-gua oñomoirũ ha ojapo peteĩ óga. Ndaha'éi katuete ñañembo'e hag̃ua, ñañeñandu hag̃ua oñondive pehẽngue. Aguyjevete peẽme ha aníke pene kangýpe, ha he'iháicha pe ko árape oñemomorãva ñembo'e, jajeroviaraẽna ñande jehe ñande, jajeroviáke ñande rapicha rehe ha upévape Ñandejára voi oipotáva toiko tapicha reko ñandehegui. Aguyjevete maymavetépe.